نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга. Махкахой вайнах. Вайна ма хаари тахана хӀара, вай аренца хьадирзичхьана дуьйна, вай кегий бераш долуш хьалаваьхьа хьаеана йолуш йолу молодёжа, кегийрхой а тахана дуккха а чкъор доккха хилла кхузахь хьалакхиъна уьш. ТӀаккха царех дуккха а вайна галбевлла а карий. Царех вайна дуккха а хаза Ӏилма Ӏамош, кхетам болуш, хаза ийманехь, исламехь дӀабаханарш карий. Вай тӀаккха дӀадахана долуш долчу чкъоранна, вай тхо хьадеана долуш долу тхо дай-нанойх цхьа кӀезиг шуна иштта масал далош, тӀаккха хӀинца тӀаьхьа хьалакхуьуш долуш долу чкъорига вай ала а хӀун ду аьлча, тахана 15-ра девлла долуш долу бераш, царна иштта 20 шо, 30 шо хьалабевлла болуш болчу кегийрхошна, вай тахана хӀора жима стага шена хьалха диллина кхоъ Ӏалашо хила еза. Кхоъ Ӏалашо хила еза цуьнан, цель эр ду-кх вай, кхоъ цель ю хьан. Кхо хӀума ду хьан: хьалхарниг хьайна Ӏилма Ӏамадар. Хьалхарниг хьо Ӏаш волчу пачхьалкхан мотт Ӏамор, оцу маттаций кхеран закон а Ӏема хьуна, кхеран дика а, кхеран гӀо а мел долуш долуш долу хӀума Ӏема хьуна оцу маттаций. Оцу маттаца хьадогӀуш ду хьуна дуккха хӀума, говзалла хьадогӀуш ду хьуна. Вай дай олуш цхьа кица ду-кх, оцу цхьана къоманна, цуьнан диканна, вонах а хьо ларвала лаахь, хьо цуьнан вонах ларвала лаахь, церан мотт Ӏамабе аьлла. Цундела вай а хӀокху Европе хьадирзина долуш долу кегийрхошка, хӀинца тӀаьхьа хьаоьхуш болчаьрга, хӀинца хьабаьхкинчаьрга, иштта кхузахь Ӏаш болчаьрга, хьалхара хьан цель, хьан Ӏалашо, ахь хьайна хьалха йиллинарг хила езаш ерг, хьо Ӏаш волчу пачхьалкхехь мотт Ӏамор, Ӏилма Ӏамор. Хьо муьлхха а цхьана университете, институт, муьлхха а цхьана вузашкахь дӀа а хӀоттина, хьоьга дешалахь, хьайн деша а доьшуш, лаххара а 5 шарахь, 3 шарахь, 4 шарахь, 5 шарахь хьайн деша а доьшуш, иштта хьайна цхьа по профессии, хьайна цхьа профессия хилар, хьайна цхьа корматалла хьайгахь хилар, хьайн дахарехь, хьуна дуьнен чохь атта ваха лаьий хьуна, хьайн да-нанна а, йиша-вашанна а кочара дӀа а ваьлла, хьо хьайн коьрта мукъал а волуш, хьайн коьрта Ӏалашо, хьайн коьртан Ӏунам дан а, хьайн коьртан дола дан а, кхана доьзал хилча, оцу доьзална тӀехь дола дан а, хьо къонах велахь, мало ца еш ахь дан дезаш дерг хӀун ду аьлча, вай хӀинца деш долуш долу къамел дӀаяхана йолуш йолчу 10-15 шар чохь а, 20 шар чохь а вай кегийрхоша ца динарг ду шуна вай дуьйцуш дерг. Тахана лучше поздно, чем никогда бохуш санна, вай окху кегийрхошка бохуш дерг хӀун ду? Ахь хьайна хьалха диллина хила дезаш дерг, иза хьайн профессия хилар. Цхьа корматалла хьоьций хила езаш ю. Корматалла ца хилахь, хала Ӏийр ву хьо. Хала вехар ву хьо дуьнен чохь. Мотт Ӏамо беза хьо Ӏаш волчу пачхьалкхехь. Оцу пачхьалкхе мотт хаа беза хьуна, оцу пачхьалкхе хьайна дӀатарвала Ӏамо деза ахь. Хьалхарниг и ду хьуна, даиман вай бохуш дерг и ду. ШолгӀаниг а, и хьалхарниг Ӏамочу хенахь накъостий диканаш харжалахь хьайна. Накъоста, оцу накъостах доьзна дуккха хӀума ду хьуна. И Ӏилма Ӏамочу хенахь, хьо доьшуш волчу хенахь, муьлхха а хьайна цхьана хьо къахьоьгуш волчу меттехь, Ӏилма Ӏамочу меттехь, хьайна хьекъале а волуш, кхетаме волуш волу накъост ахь лоций, ийман, ислам долуш лоций, валлахӀи, хьо галвер ма вац, Дала мукъалахь. Амма ахь цхьа наркоман лаьцна, цхьа боьха хӀума лаьцна, цхьа мало йолуш йолу хӀума, цхьа эладитанийн тӀоьрмиг лаьцна хьо лелий, иза верг хир ву хьо. ХӀунда аьлча Элчано, Делан салам хуьлда цунна: «المرء على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل». ХӀора цхьаъ шен накъостий дин тӀехь ву боху, хьажийла шу шайн накъостий дине. Хьайн накъостий хьо верг хир ву хьуна кханури, ахь и ца хилахь, цундела оцу хьайн хьалхара ахь йиллинарг цель, вай иза и Ӏалашо, Ӏилма Ӏамадар, хьайна цхьа профессия хилар. ШолгӀаниг а хьоьций хила дезаш дерг, шеко йоццуш оьшуш дерг, кху Европехь бомжевать деш лелар ву арахь, хӀусам ю ахь хьайна лаха езаш ерг. Хьоьгахь профессия ца хилча, хьоьгахь болх, некъ ца хилча, хӀусам хьуна лур яц цхьана дас. Да-нана, йиша-ваша, и да-нана дӀадаьллачул тӀаьхьа хьан йиша-ваша хьуна мостагӀа хилла дӀахӀуттур ду. Элчано аьлла-кх, Делан салам хуьлда цунна: «Хьан да-нана дийна мел ду, оцу ден-ненан доӀанна тӀехь лелар хьо боху, и да-нана хьайн дӀадаьлча хьайх къинхетам бан стаг лаха». Хьан да-нана дийна мел ду, оцу ден-ненан доӀанца лелар боху доьзалхо. Амма и да-нана дӀадаьллачул тӀаьхьа шех къахетам бан стаг лаха веза цо. Хьох къахетам бан стаг вац хьуна, цхьа а цхьаъ вац хьуна. Хьан да-нана дӀадаьллачул тӀаьхьа хьох къахетам бан стаг вац хьуна, хьуна моттахь вац хьуна цхьа а цхьаъ. Хьайна хӀусам лахар, хӀусам хьайна чу ваха меттиг, хӀунда аьлча нехан неӀарехь а цхьа де даккха а Европехь хала ду хьуна, цхьа де даккха а хала ду хьуна, вайн суткаш, шераш ца дуьйцу вай. КхозлагӀниг хьайна ийман долуш, ийман долуш йолу хӀусамнана лахар. Ийман долуш йолу хӀусамнана ахь лохий, хьан дахар аьтта хир ду хьуна, иза а хьан накъост хир ю хьуна, цо хьуна Дела дага а воуьйтуш, хаза, хьанал хьарам къастадойтуш, хьуна накъост хилла чекхъер ю хьуна. Хьан бакъ болуш болу агӀо хилла хьуна чекхбер бу хьуна ийман долуш йолу, доьналла долуш йолу, хьайн къоман, хьайн гӀиллакх-гӀуллакх девзаш йолуш йолу йоӀ ахь харжахь. ХӀунда аьлча Элчано, Делан салам хуьлда цунна, «Ан-нисау шакъаикъур риджал» бо, зударий божарийн агӀонаш бу бо. Хьуна муьтӀахь хир ю хьуна Дала а, пайхамар боху деш йолуш йолу, ламаз, мархи долуш йолу хӀусамнана ахь хоржий, и хьуна муьтӀахь хир ю хьуна, хьуна накъост хир ю хьуна, хьо велла дӀаваллалц хьуна уллехь, хьо букъ тӀе ялар вийр ву хьуна цо, хьан доьзал ларбийр бу хьуна цо. Амма ийман даций, иза хьо верг хир ю-кх.